Mae hwn yn papur pleidleisio sain ar gyfer etholaeth Clwyd. Etholiad i Senedd Cymru. Papur pleidleisio ar gyfer ethol Aelodau Senedd Cymru ar gyfer etholaeth Clwyd. Pleidleisiwch unwaith yn unig trwy roi croes yn y bocs bleidleisio gyferbyn â'ch dewis. Ceidwadwyr Cymraeg, Welsh Conservatives, 1 Darren David Miller, 2 Gareth Lloyd Davies, 3 Gareth Idris Ffowcs Williams, 4 Justine Marie Evans, 5 Sylvia Clough Hughes, 6 Damon Richard Gwilliam, 7 Mike Hailu Gebreyohannes. Green Party, Plaid Werdd, 1 Martin James Hogg, 2 Carly Murdoch Dyson, 3 Lucy Jennifer Sutton, 4 Carl Raymond McNaughton, 5 David Anthony Blaney, 6 Cheryl Ann Buxton Saint. Heritage Party, 1 Rob Redhead. Plaid Cymru, The Party of Wales, 1 Llyr Gruffydd, 2 Becca Martin, 3 Ollie Bradley Hughes, 4 Paul Penlington, 5 Delyth Jones, 6 Abdul Khan. Reform UK, 1 Adrian Gwyn Mason, 2 Louise Gale Emery, 3 Thomas Brian Montgomery, 4 David Smith, 5 Christian Sackeld, 6 Anthony Christopher Thomas. Welsh Labour, Llafur Cymru, 1 Hannah Blythyn, 2 Carolyn Ann Thomas, 3 Crispin Jones, 4 Ellen Rose Jones, 5 Raj Metri, 6 Catherine Frances Claydon, 7 Aran Fern, 8 Cheryl Lynn Williams. Welsh Liberal Democrats, Democrataidd Rhyddfrydol Cymru. 1 David James Compton Wilkins, 2 Bobby Freely, 3 Nanette Yvonne Davies, 4 Simon Philip Croft, 5 Jason Kynaston Higgins, 6 Keith Richards Kirwan.